Ces cov zaub no los tab tom pib ua zom zaws tseem laij teb li no, tseem cog yom, txhia cog ho tus phooj ywg no nws tseem tag zog laij teb. Lub ntsis los khwv tiag tiag, tshav kub tiag tiag thiab tam sim no ces kuv twv tsis tau tshav li os, yuav ua cas. Khwv tiag tiag na, peb Hmoob lub neej nyob toj siab ces yeej khwv li no xwb yom. Nej tuaj ua twg daim teb no? Lub mas, lub mas. Es nej puas tau cog ib qho na? Cog kiag tej no mas. Nej cog tag tsawg luaj ib tav su. Puas tshav kub thiab nej teb os? Yim tshav kub mas yim zoo nkauj yom. Kom peb pab nej na. Tab sis mas tshav kub kub tsis muaj kaus mom. Muaj qhov twg? Koj paub paub tias tshav kub mus. Tuaj saib tus me nyuam hluas nkauj no teb na, leej twg nyiam los kuj yuav mus ua poj niam tau thiab yom. Zoo nkauj thiab kuj ntxim hlub thiab. Kheev hais lus kawg thiab, txhob txaj muag mas tig tom no. Muaj ib co niam ntxawm lawv ua teb zaub sab tom no yom. Nej ua muag nej ua noj na? Ua muag. Es koj leej tuaj los koj me neb tuaj na? Es neb tuaj ua rau neb los neb tuaj pab lawv ua na? Es lwm hnub mas muag sib faib nyiaj, yog nej muaj cov npoo ntoo tso rau na. Txhob qhuav. Saib khub hluas nkauj los, peb los saib khub hluas nkauj hluas nraug no na, yuav mus ua teb khub hluas nkauj hluas nraug. Ces nej cog tua los? Zoo nkauj siv poj niam nyag thiab. Koj mus sav pem zoj, neb puas sib phim os? Tsis yog nws tuaj pab koj teb os. Wb tuaj si pem nej lub thab pem pom nej no los no. Tsis, pom nej no, tsis mas. Ncaj tsis ncaj. Niag Hmoob no puas paub cog zaub? Tsis paub, mus siv thiaj paub mas. Koj puas cog? Cog ces mus tom koj kuv yuav thaij nej. Nej ces tawm YouTube li. Koj saib, thaij tso hauv YouTube lwm hnub yus los laus lawm los yus tseem hluas li no hos. Tsis, cov puas tag nram ntsis koj zoo li ib tug pog laus na. Nyob zoo nej, zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, tam sim no coj nej los mus saib zaub yom, saib peb cov kwv tij Hmoob lawv ua zaub los kuj ua tau tej thaj zaub zoo kawg li thiab yom, zaub kuj loj kawg lawm, twb yuav zoo muag lawm nyob rau thaj cauj Xam Nyej. Yog hais tias leej twg nyiam no los kuj tiv toj tuaj yuav tau na, zaub kuj mos kawg ntsuab xiab, li qhov nej pom ntawm no xwb yom. Lawv los lawv kuj tuaj ua thiab, zoo kawg nkaus na. Tam sim no muaj ib tug niam tais nws tab tom tuaj dob cov me me sab tom no yom. Lub ntuj los kuj dub yuav los nag lawm thiab, muab ntsia los peb Hmoob lub neej khwv kawg kiag, tsis khwv ces tsis tau noj tsis tau haus li yom. Txawm li ntawd los peb Hmoob yeej tseem muab siab ua qoob ua loo kawg thiab. Qeeb no tod zoo tiag tiag na, yog leej twg nyiam no los tuaj yuav tau yom, thaj tsam muag tag ntshe yuav tau li ntawm ob peb lab li ntawd yom.